Bądź mi litości, Boże nieskończony, według wielkiego miłosierdzia swego. Według litości Twej niepoliczonej, chciej zmazać ubóstwo przewinienia mego. Według litości Twej niepoliczonej, chciej zmazać ubóstwo przewinienia mego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Świętą i zbawienną jest rzeczą modlić się za zmarłych. To także jeden z uczynków miłosierdzia. Modlić się za żywych i za zmarłych. Tej modlitwy każdy z nas potrzebuje. Ci, którzy są w czyśćcu, modlą się za nas, abyśmy nieustannie wzrastali w świętości, abyśmy mogli kiedyś cieszyć się radością nieba, ale także potrzebują naszej modlitwy, aby móc ten ostatni krok uczynić właśnie do pełni chwały, pełni zbawienia, aby byli włączeni do grona świętych i błogosławionych. Dlatego otaczamy ich naszą modlitwą, wypraszając ten dar Bożego miłosierdzia. Dzisiaj w sposób szczególny w tej modlitwie wypominkowej polecamy Bożą miłosierdziu zmarłych polecanych z ulic Lipowej, Łąkowej, Sienkiewicza, Jodłowej, Chopina, 11 listopada, Błotnej, Brzozowej, Klonowej, Cisowej, Małej, Iwaszkiewicza, Słowackiego, Modrzewiowej, Głowackiego, Narutowicza i Hirschfelda. W ich intencji módlmy się wspólnie koronką do Bożego miłosierdzia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, grzechów odpuszczenia, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. W tej pierwszej cząstce koronki do Bożego miłosierdzia modlimy się o dar nieba dla zmarłych członkiń żywego różańca z Róży Siódmej oraz zmarłych księży posługujących w górze. Prosimy o dar nieba dla zmarłych z rodziny Głowiak, świętej pamięci Zofii, Józefa, Bolesława i Czesława, Tekli, Michała, Barbary, Edwarda, Zofii i Józefa.
zmarłych z rodziny Rodkiewicz, świętej pamięci Wandy, Piotra, Urszuli, Edwarda, zmarłych z rodziny Hornatkiewicz, świętej pamięci Czesława, Franciszki, Wincentego, Wiesława i Marka. Prosimy o dar nieba dla świętej pamięci Janiny i Franciszka Lubaszewskich, Antoniny Tokarskiej, Cecylii i Antoniego Szostek, księdza Stanisława Chłopeckiego, księdza Jana Matwiejczyka, za zmarłych z rodziny Banak, Maćkowiak i Pieszała. Bożą miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Papierowskich, Józefa, Nikodema, Izabelę, Stanisławę i Barbarę, zmarłych z rodziny Kozłowskich, Wacława, Józefa, Zofię, Rozalię i Jadwigę, zmarłych z rodziny Sosnowskich, Stanisława, Mieczysława, Stanisława i Emilię. Prosimy o chwałę nieba dla zmarłych z rodziny Załobowia, Tadeusza, Szymona, Lecha, Adama, Marii, Julii, Krystyny, Emilii i Zofii, zmarłych z rodziny Witoszyńskich, Stanisława, Tadeusza, Józefa, Eugenii i Janiny. Prosimy, aby Pan Bóg włączył do grona zbawionych zmarłych z rodziny Batuk, Juliana, Mieczysława i Felicję, zmarłych z rodziny Słomczyńskich, Henryka, Stanisława, Zbigniewa, Kazimierza, Teresę i Kazimierę. Prosimy o chwałę nieba dla świętej pamięci Józefa Chyb, Władysława, Stanisława, Jana, Franciszkę, Kazimierę, Stefanie z rodziny Ślusarczyk. Bożą miłosierdziu polecamy świętej pamięci Antoniego, Franciszka, Grzegorza, Dariusza, Stanisława, Marię i Reginę z rodziny Miszkiewicz. Prosimy, aby Pan Bóg przyjął do radości nieba zmarłych z rodziny Góralskich, Kuleszów, Archackich, Porzucków, Całujków, Sieczków, Lisiak, Hamerów, Dziewiąckich, Bogdanowicz, Szuszkiewicz, Wójcików i Sadowych. Prosimy o chwałę nieba dla świętej pamięci Stefana, Leokadii, Bartosza Pojasek, Joachima Bawolskiego, Józefa Pelagi, Jerzego Czajki, Mieczysława Trojak, Władysława Baranowskiego. Prosimy, aby Pan Bóg przyjął do chwały nieba zmarłych z rodzin Józka, Czekaj, Miziołek i Wildeman, świętej pamięci Bronisława, Franciszka, Bronisława, Józefa, Kazimierza, Teodora, Wiesława, Kazimierza, Aleksandrę, Jadwigę, Katarzynę, Grażynę, Helenę, Katarzynę, Marię i Janinę. W intencji tych zmarłych módlmy się wspólnie. Dla jego bolesnej męki, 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 dla jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech przez nieskończone miłosierdzie Boże odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew,
duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. W tej cząstce koronki do Bożego Miłosierdzia modlitwą Kościoła polecamy świętej pamięci Henryka i Wandę Arndt, Franciszka, Jana, Stanisława i Pelagię Alcer, świętej pamięci Tadeusza Biskupa. Prosimy o dar nieba dla świętej pamięci Kamila Sawickiego. Prosimy o radość nieba dla zmarłych z rodziny Kubica, Wołyniec, Sawicki i Żmurko. Świętej pamięci Ludwika, Jana, Kamila, Henryka, Marii, Krystyny, Marii i Anny. Boże miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Ławrusewicz i Wiśniewskich, świętej pamięci Ludwika, Reginę, Halinę i Zofię. Prosimy o dar nieba dla zmarłych z rodziny Czpil, świętej pamięci Danuty, Stefana, Jana, Heleny, Julii, Józefa, Mieczysława, Tadeusza, Genowefy, Stanisława, Bronisława, zmarłych z rodziny Tokarskich, Rozalii, Stanisława, Tomasza, Józefa, Antoniego, Tadeusza, Rozalii, Edwarda, Franciszka. Polecam Boże miłosierdziu zmarłych z rodziny Banach, świętej pamięci Janinę, Aleksandra, Czesława Popiel oraz Annę i Józefa Czerniak. Prosimy, aby Pan Bóg włączył do radości nieba zmarłych z rodziny Półtorak, świętej pamięci Henryka, Eugeniusza, Tadeusza, Wiktora, Czesława, Stanisława, Ryszarda, Tadeusza, Zdzisława, Tadeusza, Marię, Kazimierę, Barbarę, Genowefę, Leokadię, Annę i Katarzynę. Prosimy o dar nieba dla zmarłych z rodziny Czerniak, świętej pamięci Michała, Stefana, Franciszka, Rozalii, Emilii i Janiny, zmarłych z rodziny Izdebskich, świętej pamięci Zdzisława i Czesławy. Prosimy o chwałę nieba dla świętej pamięci Władysława, Mariana, Eugeniusza, Stanisława, Józefy, Urszuli, Nowak. Świętej pamięci Feliksa, Janusza, Marii, Janus, wszystkich zmarłych z rodziny Janus i Jachimczyk. Świętej pamięci Stefana Zawała, Mieczysława Urban, wszystkich zmarłych z rodzin. Modlimy się o dar nieba dla świętej pamięci Leszka Sułkowskiego, wszystkich zmarłych z rodziny Majewskich i Boguckich. Prosimy o dar nieba dla świętej pamięci Stanisława Krzysztofa i Stanisławy Sozańskich, Grażyny Ślęcak, Róży Błyka, Krystyny Kordeckiej, Krystyny Wójtowicz, Jacka Zakaszewskiego, Władysławy Zakaszewski, Franciszka i Stanisławy Florkiewicz, Piotra Chreniak. W ich intencji prośmy teraz wspólnie. Dla jego bolesnej męki, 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 dla jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech przez nieskończone miłosierdzie Boże odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. W tej cząstce kronki do Bożego miłosierdzia prosimy o dar nieba dla świętej pamięci Leszka, Stanisława, Stanisławy i Marii Breksa, Mariana, Jana, Edwarda, Krzysztofa, Andrzeja, Antoniego. Modlimy się za świętej pamięci Apolonię Mamorską, Marciannę Dokładańską, Feliksę Zakrzewską. Boże o miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny ratuszniaków. Świętej pamięci Mieczysława, Karola, Grzegorza, Józefa, Ignacego, Ryszarda, Mariusza, Mirosława, Władysława, Antoniego, Jadwigę, Stefanie, Helenę, Janinę, Marię, Janinę, Bronisławę, Władysławę, Adriannę i Lucynę. Prosimy, aby Pan Bóg włączył do radości nieba świętej pamięci Tadeusza i Annę Lisów, Jana i Katarzynę Lisów, Stanisława i Teklę Zatorów, Kazimierza i Andrzeja Szczepańskich, Józefa i Kazimierę Włódyka, Stanisława i Leokadię Jabłońskich. Prosimy o chwałę nieba dla świętej pamięci Franciszka, Antoniego, Władysława, Józefa, Jana, Henryka, Feliksa, Stanisława, Mariana, Władysława, Zofii, Marianny, Heleny, Józefy, Marii, Janiny, Anny, Elżbiety, zmarłych księży z naszej parafii. Prosimy, aby Pan Bóg okazał swoje miłosierdzie zmarłym z rodziny Przybyłowskich, świętej pamięci Kazimierzowi, Stanisławowi, Jerzemu, Tadeuszowi, Malwinie, Marii, Annie i Petroneli. Prosimy o dar nieba dla zmarłych z rodziny Błaszczyków, Czesława, Michała i Marii, zmarłych z rodziny Rogowicz, świętej pamięci Kazimierza i Teresy. Prosimy, aby Pan Bóg włączył do grona zbawionych świętej pamięci Franciszka i Wiktorię Bogusz, Józefa, Agatę, Stanisława, Ludwikę, Tadeusza, Annę, Krystynę Lis, Marię, Stanisława Dudka, Joannę, Józefa Małeckich, Józefa, Marię, Zofię, Józefa, Romana, Edwarda, Wacława Ciszewskich, Józefa, Józefę Napierała, Iwonę Pastuszak, Ludwika, Stanisława Budnik, Leokadię Twardusz, Ludmiłę Janiec, Marię Mieczysława Czeleń oraz świętej pamięci Marię Ossowską. Prosimy o dar nieba dla świętej pamięci Jarosława Dymkowicz, Piotra Łeszkiw, Lubomira Białusz, Gerarda Tadeusza, Romana Ginder, Franciszka Lawin, Stanisława Tyckiego, Zbigniewa Rogowskiego. Prosimy o dar nieba dla świętej pamięci Anny Demkowicz, Magdaleny Demkowicz, Anny Łeszkiw, Anny Ginder, Anieli Lawin, Janiny Iżykowicz, Teresy Kruszka. Boże miłosierdziu polecamy zmarłych z rodzin Bugajskich, Baran i Pastuszyńskich, świętej pamięci Józefa, Jana, Stanisława, Stefana, Józefa, Waleriana, Romana, Marię, Ewę, Katarzynę i Emilię. Prosimy o chwałę nieba dla świętej pamięci Stanisława, Henryka, Stanisława i Genowefy Krawiec, Antoniego, Józefa, Zbigniewa, Rozalii i Anieli Ilczyszyn oraz Kazimierza Kasperskiego. W ich intencji prośmy wspólnie o Boże miłosierdzie. Dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki,
dla Jego bolesnej męki. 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 Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech przez nieskończone miłosierdzie Boże odpoczywają w pokoju wiecznym. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Sejcząc te koronki do Bożego miłosierdzia, polecamy modlitwą Kościoła zmarłych z rodziny Zająców, Mocholów, Perlikowskich i Kańskich. Świętej pamięci Edwarda, Józefa, Stanisława, Ludwika, Zbigniewa, Władysława, Ryszarda, Zofię, Kamilę, Krystynę, Natalię, Irenę i Teresę. Prosimy o dar nieba dla zmarłych z rodziny Burdziełowskich i Hołowniów. Świętej pamięci Adama, Tadeusza, Norberta, Bolesława, Stanisława, Roberta, Marii, Celiny i Stefanii. Modlitwą Kościoła polecamy zmarłych z rodzin Opatkiewicz, Broszków, Noga, Boguckich, Iwanickich, Sajpak, Zaleskich. Wszystkie dusze w czystu cierpiące, za wszystkie nienarodzone dzieci. Prosimy o dar nieba dla zmarłych z rodziny Matej, Widera, Lukas, Pałczyńskich, Pelc, Lipczyńskich, Krzyżanowskich, Kroczuk, Gronowskich, Pałuch, Dębickich. Prosimy, aby Pan Bóg włączył do nieba, do radości nieba świętej pamięci Stefana, Stanisława, Feliksa, Weronikę, Józefę i Agnieszkę Rękosiewicz, Wincentego, Kazimierza, Wincentego, Franciszka, Mariannę, Helenę i Mariannę Kowalińskich. Franciszka, Łucję, Łucję i Jadwigę Kajk, Franciszka i Stanisławę Waliszewskich, świętej pamięci Stanisława, Czesława, Mariana, Franciszka, Ludwika, Jerzego, Antoniego, Floriana, Agnieszkę, Stanisławę Stróżyk, Jadwigę Ciesiółka, Jana i Kazimierę Idzikowskich, Leszka Zdzisława Sługockich, Grażynę Wojas Sługocką, świętej pamięci Antoniego, Eugeniusza, Stanisława i Zofię Cichych. Boże o miłosierdziu polecamy świętej pamięci Bronisławę i Antoniego Wisów, zmarłych z rodziny Komanowskich i Wisów, Marię i Antoniego Jakimowiczów, zmarłych z rodziny Garbowiczów i Jakimowiczów, zmarłych sąsiadów i przyjaciół, zmarłych z rodziny świętej pamięci Marię i Stanisława. Boże o miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Kopanieckich i Głuszko, świętej pamięci Władysława, Stanisława, Józefa, Wiktora, Mariana, Józefa, Marię, Tekle, Bronisławę, Ewę i Michalinę. Prosimy, aby Pan Bóg przyjął do grona zbawionych świętej pamięci Stanisława, Tadeusza i Marię Trzusło. Prosimy o dar nieba dla zmarłych z rodziny Bazylewicz, Jana, Stefana i Michaliny, zmarłych z rodziny Stefaczów, Mieczysława i Władysława, świętej pamięci Gertrudy Wróbel,
oraz Kazimierza i Zofii Stępień. W ich intencji módlmy się wspólnie. Dla jego bolesnej męki. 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 Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech przez nieskończone miłosierdzie Boże odpoczywają w pokoju wiecznym. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Stojcząc te koronki do Bożego miłosierdzia, polecamy modlitwą Kościoła zmarłych z rodziny Belter, Jana, Damazego, Józefa, Józefa, Stanisława, Stefana, Bogdana, Dariusza, Franciszkę, Czesławę, Leonorę, Mariannę, Irenę, Rozalię i Józefę. Modlimy się za świętej pamięci Józefa, Jana, Tomasza, Filipa, Marię i Jana z rodziny Ciebień, Franciszka, Jana, Marię i Aniele z rodziny Dobosz, Walentego i Józefę Drąg, Antoniego i Marię Madera. Prosimy o dar nieba dla świętej pamięci Mariana, Bogdana, Józefa Kujawa, Józefa, Jana, Józefa Bartyzel, Czesława Głowiak, Józefa, Romana, Jana, Stanisława Pilarczyk, Sławomira, Ryszarda Waligura. Modlitwą Kościoła polecamy świętej pamięci Mariannę, Rozalię Kujawa, Jadwigę Bartyzel, Hannę Dygas, Zofię Kronszagę, Urszulę Waligurę, Stanisławę Pilarczyk, Henryka Cierniak, Łucję Leśniowską, Janinę Iżykowicz. Modlitwą Kościoła polecamy świętej pamięci zmarłych z rodziny Damrych i Mrożek, Feliksa, Mieczysława, Mirosława, Damiana, Bogusława, Annę i Józefę, o świętej pamięci Walentego i Agnieszkę Dziuba. Boże miłosierdziu polecamy świętej pamięci Antoniego, Krystynę, Annę, Andrzejewskich, Marcina Dudzisz i Marka Kowalskiego. Boże miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Pojasek, Stefana, Bartosza, Andrzeja i Leokadię, świętej pamięci Władysława Baranowskiego. Prosimy, aby Pan Bóg włączył do grona zbawionych świętych zmarłych z rodziny Stachowskich, Seweryna, Kazimierza i Mariannę, zmarłych z rodziny Snopkowskich, Jana, Lecha i Jurka oraz zmarłych z rodziny Urbańskich, świętej pamięci Czesława i Irenę. Boże miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Żyjewskich, Tadeusza, Wojciecha, Stanisława, Leokadię i Józefę, zmarłych z rodziny Jakrzewicz, Franciszka i Michalina i zmarłych z rodziny Sawickich, świętej pamięci Andrzeja, Felicjana, Wandę i Janinę. W ich intencji prośmy wspólnie.
dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech przez nieskończone miłosierdzie Boże odpoczywają w pokoju wiecznym. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Módlmy się. Boże, Ty pragniesz zbawienia ludzi i hojnie udzielasz przebaczenia. Prosimy Cię, aby za stawiennictwem Najświętszej Maryi, zawsze dziewicy i wszystkich świętych, dopuścił naszych zmarłych krewnych, przyjaciół i dobroczyńców, których wymieniliśmy w dzisiejszej modlitwie wypominkowej, do udziału wiecznej szczęśliwości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Bóg zapłać Wam złoty za wspólną modlitwę. Niech to wszystkie nasze wołania, które zanosiliśmy, otworzą naszym bliskim zmarłym bramy nieba. Pan z Wami, niech Was błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźmy w pokoju z Chrystusem, Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku iista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku iista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wieku iista